Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. A lovely good evening and welcome to Sunday's edition of The Platform. We do apologize for starting the show late. This is due to unforeseen circumstances. But the show still continues, and thank you so much, our dear viewer, for tuning in this evening. Do remember to catch us live on our Facebook page, Millennium TV Zambia. We're also live on the Top Study Coders on Channel 95, and I'm your host, Visa Chilufya. This evening on The Platform, we feature two men who claim to have been lured into attending Mr. Sampa's retreat, which turned into an illegal extraordinary general conference. And of course, if you, our dear viewer, have been keenly following our programs, you do know that these two men featured on one edition of Millennium Tonight. And today we still continue talking to them about their claims into being lured into Mr. Sampa's retreat. Mr. William Kamanga, you're welcome to the platform. Good evening. Right, Mr. Devi Kamanga, you're also welcome to the platform, and good evening. Hi, good evening. Good evening, madam. How are you doing this evening? No, we are okay. And how are you? No, I'm also doing fine. Thank you so much for asking. Mr. Kamanga, the one seated on my right, I'll start with you, seeing that you're both brothers and you're both Kamangas. I'll begin with you on my right. Today you appear on Millennium TV, and this is the second time that you're appearing on our platform to talk about your claims and saying that Honorable Sampa lured you into going for a retreat, which turned into an illegal conference. Yes. You're here again appearing on our platform, and I'd love to know, and I'm sure our dear viewers would also want to know, have you been sent to Millennium TV to come and talk about what you want to talk about today? Is there anybody that has Kuliboti tuma iya kwa chametabwera kuno ku Millennium chakuti tifuna kuti bantu baziye bali kumambwe bantu baso amene tiwera nawo kuno ku Lusaka kuti bawera vote chifukwa abantu bali kumunzi okamba kuti seote iba ndalama sampe tipasa ndalama, so that's why tawera kuno kuti bantu bazibe. Nichakaviri kuwera kuno kuti bantu bakumunzi aziwe chitawerera kuti chifukwa Sampa na seo tinali pa agreement kuti bantu waso apasuwe ndalama na seo tipasuwe ndalama nomba tule pasuwe ndalama koma seo chatazonda ngako nchakuti uja kuti majaji ali mmanja mwako seo timsuwinge mulandu ukankhala acquitted chifukwa enve na majaji ozivana majaji wali pa high court ozivana, so seo tufuna kuti tiziwe majaji kuti ozivana nawo olo seo utampeleka ukoti akankhala acquitted. Mukalibe upitiliza lekani funse bakamanga benangu bali ku left kwanga uku bakamanga obwera pano pa Millennium TV pakwisa pa platform yesu kuli apa mitumina timuise mkulanda ife mwakulala ndalelo na umuishire ife mweka mkulanda ife mulesa mkulanda lelo kutiyozinya kuti ivotere eve pa my election amesitenzoza kuti wira ku my election tiwera kuno ku Lusaka chifukwa kuti tiwera ku tawerera kuti tiuje bantu bali watituma. Okay, ini chet tinga funa kuzivako especially kuli wajo isiwa notambe Millennium Tonight je na birapo last time chetinga funa kuzivako manje vanaku inamba bwanji kuti bakuita neni basampa mbwere ku chevana kuuzana chiche mfuniko konka ku Lusaka nchana. Okay, basampa nantumira phone panali pa 21 anakambati chairman mu October 21 October. Chairman nifuna ulete bantu okwanira 54. Ku celebration independence, na celebration ya independence va PF. So mufunika kuti mubwere kuno ku Lusaka. Uzakwanisa kuwaleta vantu? Ati anzakwanisa. Ndi pamene nauza brother wanga ta pasambo atumafoni kuti tiorganize vantu amene tivapereke ku Lusaka. Brother ati, "Ah, no problem." So Mupevana kutumia phone mwenze kuti? Tili kumambwe. Mwenze kumambo. Eh, kumambwe Mungala natumia kuti phone. First. Kumambwe. Ndiko mungala? Eh, ndio wantingala kumambwe. Ndimo wako mambo? Kumambwe, ni wakumambwe. Nimapezeka kuno kuma business, but ni wakumambwe wasu nkumambwe kuno ntuma business tomene machita. Nyumba yanu ili kuti? Ili kumambwe, ndiye kuli ng'anda yangu nekwa ndimangira. Ndiye kuli na Ng'anda. banja yanu. Ndiye kuli na banja ya. So lomba mpaka pa tichita organize chairman, constituency chairman nayo ya constituency chairman inali ya Boza. Sio ndisamemba ti ya PF, noti kunkhala na udindo vene va udindo wa uchairman, district chairman kuli wa Mzidi ya pili, constituency chairman valiko kulavyo emve kumunzi. So emve kamba kuti muopa kuchoka uko kumunzi kumambwe, musachite musauze va pa province, musauze va pa district, mutoletera abantu ovina awere kuno tichite celebration. Ndiye viliko sikatenzwatana ta president. A president ndiye viliko akuti ndiye viliko kuliye vyakene. So nitume 5 pin ya diesel muwalete vantu. Nimtumile nkoni 5 pin, 5 pin etuma. Nuja musaza wangu nguti, "Brother, tienkansi tichite bwanji, tiende mchipata tikabuinge basi utuka fasi uchoka kuja kumambwe kuyalomba ku mchipata kupesa basi." Feza driver mkamba naye tufuna ko basi, tufuna kutula abantu kuchoka kumambwe kuya ku Lusaka Mulungushi Conference Center. Vakavanga muli ku left pewana kutumirani phone va brother vanu kuti kuno kulingania so na so na so, reaction yanu yenzili bwanje? No, reaction yangu ni kuti nenzoziva kuti asampa tutumia na mafoni na concerning president wao wefuno imirira pa convention ya PF pa pali, meaning CPM this Chishimba Kambwili, Nduvire na wakini. So enzoza kuti asampa akayimirira. So enzoza kuti atitana kuti we celebration ya independence, chifukwa mukaona aliyense pa ma candidates efuna oyimirira ati akayimirire pa PF, aliyense ana vantu vake takamungu. So sote tisangapo wena. So navo munasangapo vasamba? Eh, tisangapo wena kuti tikavavotere pa convention yamwe tikawera not yapa 24. So tivomera kuti tiwere ati celebrate nawe kuti tivasankha kuti tikavavotere convention, not iyi yapa 24. Nizafunsa futi question: ulibe wakutumani kuti mubwere pano pa Millennium TV kukamba zemukamba? Ulibe wakulipirani ngonika something ati aneni mulembe kukamba so pali vasamba? No, madam. Cause chida muchenza pempako nchakuti mutiuze kapena mulina evidence ya vintu pamene mukamba pali vamaosamba, cause veve vamauzi sivadipo pano kuti vasichite defense. So chenza funsako nchakuti mulina evidence yotilangiza kuti ingani namba so pa 21 ivi ndeve tinaendera kuchoka, iyi nde transaction ya 5 pin ivanatuma, iyi ndiye namba ya masamba tinaenda so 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 na vantu vetinabwera nawo niwa so na so. Evidence tilinayo. Sitingawere tyala kuliye munthu atituma pano aha. Ngati sio pali munthu atituma, sitingachope kuliye kwa mkachoka kula kwamene tunkhala kumtendere kuwera na mendo awo tawera na mendo kuliye utituma. Anthu maona tyala anthu amene autumiwa amene amayenda amaendera motoka, so tuyenda tyala na mendo. So ngati pali anthu otituma kuliye na watituma kuliye munthu angatitume sewo sechitivava kuti nama wenye tinama kuti werani kuno, letani wanthu azavote aza abawere ku celebration, but tukuyakula tipeza ti nkuli kuvota. So wenye tinama na ndalama zetu uja ekamba kuti sekaiti daboti kuli kuvota after tafika kula. Tiyafunsa maozi moya maozi mwelawira kuti kuno ku celebration ku independence. Lomba tuvota tiana ati osalabirangako, osakamba maningi, bwerani kuno. Nikutitana alifo ine na chairman, assistant constituency chairman na secretary, osakamba zambiri, 250 zampasani, mukavota chabe vantu mwauze vanhu amene avavote, nizawapasa, then ma juniors. Apa mutiuze manje ati vantu vanhu vakavota. Pe vana kuuzana ati vantu vanhu vavote, nishi mwafika kudala mu Lusaka olo mukaliyena kufika ku Lusaka? Nichitafika kudala. Ndipo vana kuuzana. Ekaiti pamene tinafika tinaona ballot box, so neo nemuja brother kuti, "Ah, brother, yomba kuno kuli kuvota." Akuti, "Ah, brother, kafunseni." Nenda kafunsa wamene ekamba kuti ati returning officer vene vake waboza returning officer. Nenda kamfunsa ati kuti kuli kuvota, ati, "Ayi, mwe kankhaleni chabe." Vanana niyankha kuti, "Mwewo kankhaleni setishionkhala." Nati, "Mwaona, onani kuno kuoneka kuti kuli kuvota." So zona tidapo kuti zona mpaka 15 hours asamba awera nombo kamba kuti PF president tiliye, Edgar Lungu chita resign. So apa chamene tufuna nchakuti tivote president wa PF, ona. So tidapo kuti abati wese bana vantu vaso kambati, "Ah, but in celebration mwe mutiuza kumuzi ni celebration." Lomba kuvota wowera tiani muzatiala kumuzi ni vamantha akuti mutipaishe mweyo. Nati, "Ah, ankhalani zi, a president takamba nawo kudala amaosamba, ndipo pakuvota kuvota kuvota lomba." So venze asampa ito mweyo nimpaseni ndalama ma leaders and then mpase vantu vanu, ndi pamene tiyamba kuvota. Asampa tawavotera, wakhala president wa PF ya illegal. Pakamanga muli ku left, since wa brother wanu wanakuuzani kuti tifunika kuchita organize vantu noyenda nawo ku Lusaka kuma celebrations amene ayo basampa bemukambapo wakutumira na 5000 kwacha, mwaenda nochita organize. Nikabeno bafunsa bakamanga bali ku left kwanga. We'll just take a very quick break. We'll be right back. Dear viewer, do not touch that dial. Right, you're still tuned into The Platform. In case you're just joining us, you're welcome, and do remember to catch us live on our Facebook page, Millennium TV Zambia. This evening on the program, we're featuring two men that claim to have been lured into attending Mr. Sampa's retreat, which turned out to be an illegal conference. Joining me in studio is Mr. William Kamanga and Mr. Devi Kamanga. And bakamanga bali ku left, tikabwenda pali ija break, ninzofunsa kuti pevana kuuzana tifuni kuchita organize vantu na ndalama zija, obvious bakulangizani kuti iyi 5 pin ndiye atuma basampa kuti tiyende na vantu ku Lusaka. Mwaenda booking na bus, mwachoka kumambo, mwaenda mchipata, ndeve mwezi mwakambira. Mwaenda na mchipata kuti mukaenda booking a bus yobwera na vantu kuno ku Lusaka. Munachita organize vantu vangati we munabwera nawo ku Lusaka? Tinachita organize vantu almost 53. Yeah, from Mambwe tinavaleta kuno. Pamene tinavaleta kuno tinafikira pa, okay, tafika pa Katete, vanatitumira, after kutumira 5000 kwacha, about tumira 3000 kwacha, tafika pa Katete. Following morning tinanyamuka usiku kumambwe, tinagonera mchipata pa 23. So pa 23 tinanyamuka kuseni, fika pa Katete, patitumira 3000 kwacha top up diesel, ranch vantu tivadira. So tinaenda from Katete to Nyimba. We stopped in Nyimba to buy lunch for our people. So tinagula lunch, tadya lunch, tabajesa lunch, katabwa tanyamuka, tinaimirire paliponse until Chongwe. Chongwe nzopumulako, batumira phone ba driver wabasampa, "Where are you?" We said, "No, we are now in Chongwe." He said, "Okay, you just come straight to Kalingalinga Maera Guest House. Ta booking ama rooms ya na ma bed 22 so that mubwere mugone pa Kalingalinga Guest House, then mumawa tuzakuuzani kuoenda." Then tikalipofika pa, tafika pa Chelstone, wanatuma 54 na, "No, just come straight to, we have changed, come straight to Arcade." Arcades. Arcades. There's a man who's coming to pick you there, so atakupelekeni kwenye mnaenda. So we packed our bus there at Arcades. After maybe 4, 5 minutes, the man came. So nakamba to president akamba toke nikupelekeni ku nyumba yao ku Rapers Hill Road, next to the graveyard there. So tinayambapo na uja muntu wao nakamba ni bodyguard wao, the fat man. So started off from Arcades, titamboenda tinabwera pa Long Acres, somewhere here at Long Acres. Patumafoni wasamba, "No, can you come back? Don't go there, come to Mulungushi straight." No. Apo penzi pa day bunch. At 23, around 22 hours. So tinabwerera, tinaenda ku Mulungushi. Tafika pa gate ya ku Mulungushi, we find some two specials tuma vehicles tumwe tung'ono na bantu abasampa benangu. I don't know if ni ma bodyguards wao or pia ni mandani wao, we don't know. Kaili seo ni salendo tezalendo wakumoza. So paka watuza, "No, mabaona president ayimirira paja bali paja pabali and tibaona sampa bayimirira." But okay, embekezani first wachitekiria waja bantu bali pa gate, meaning kupanga maybe ni wa security kule, pa security guard kuja pa Mulungu. Then now bantu watu yambochoka mbasi kuti bambochoka kambati, "Ah, no, lekani wangene mu basi because kuli vama wanu vibwera." So we didn't know vama wanu kuti zibenzere bandani. Pakaise manje tinauza bantu watu ongeani muba yani mbasi pakamati takiria pato lekani basi ya kumambwe ingene ilo ni yabwera abantu ambiri maningi. Pakati nauza driver to ngena pakasamba namboenda na Mendo Street paka kuja ku Odi Mulungushi Hall. Nice, namboenda nao pansi paka basi yatu wapakinga bantu watu ambochoka basamba kama, "No, bauza ni bantu wonse bachoke batengera makatundu yao wangine mu home." Nabo posha na posha na basamba pale paka ne wamene tinangenesera abantu batu batenga futi basi yatu atikatenge bantu. We don't know kwamene basi inaenda. That there after maybe 40 minutes yalitafuti watu na driver watu pamene tinangena mu home uja pabwera manje basampa tozobwa tumabasi tunangu tung'ono, but the only big bus, it was yatu ya kumambwe chebe tumahaisi ne paka palaso ambo folesa wanambira folesa abantu bakukopa belt atu wakopa belt wabwera mfoleva kufola number 2 ni wamambwe kale wamambwe zoli bambi. After manje watu folesa kopa belt wamambwe bantu bafolesa paka wamene time afolesa kopa wakuti wajana pamene twamulusaka pamene badobako dobako tuyakine oto. After that now he said tomorrow 10 hours breakfast, 13:30 lunch, 14:30 meeting izakayamba kuja ku New Mulungushi Hall yemwe kutira. So imwe muna kusiyana pe munafika ku Mulungushi munagona kuti? Tinagona mu Odi Mulungushi. Wonse munagona mwimo? Wonse tinagona mwe. Okay, pakamanga muli ku right kwanga apakai balondolola vinachitika pa 23 mwe munaendera kwe munagona yafika manje 24th costiziva ati ndipo banangala nayo extraordinary general conference ba basampa pa Mulungushi. Tiuzeni manje vinachitika pa 24. Pa 24 pala after tangena mu home new hall yati AK Wings mu hall ndiye pamene anakamba kuti program ya celebration izamba na 9 hours chinja kamba 14:30 tembekeza president wabwere oseo ndiye pamene tabe kuvina vina pamene tiwera nawo kumambo vina vina mpaka 15:30 ndiye pamene wera asamba at first pa ku State House visire ndiye pamene tizamba program. Then after talowamula alomba mukati ndiye pamene tinabwata ntala pantizoona box atantamika. So ndi mweneze nakambira kuti tinaenda kafunza kuti kuvota kuti imwe kankhale ndi pamene tinaenda kankhale. Imwe pe munaona cause mwezi mwalondolola at some point kuti tinabwataona ma ballot boxes Boxes, vayaleta ati aikoza nkhala kuvota PF ilibe president. Pe munaona munga I want to believe kuti ndimo ma PF members elo mwakamba kudala kuti mwezo sapota bamausamba ija kuti kuli ma presidents benangu benzochita aspire kunkala ma presidents ba party mukaenda ku general conferences ba PF. Pe munaona ati kuno kulichabe basampa beka. Vasala mavivenzo chita aspire ku nkala ma president wa party sivaliko chesi munafunsa olo simunafunsa? That's why zinakamba pa first paja kuti ndinawafunsa wa president. So wa president anakamba kuti osakamba maningi, izi samakamba maningi. Chamene mwawera kuno chakuti PF ilibe president, so mkuli kuvota. So nene teziwa kuti alomba ka ilimwe ya president mukamba kuti tibwera ku celebration, ati no, kuvota nkhalanizi. Ndi pamene atipromisa kuti azampasani ma 250,000. Se ndeno niziwa kuti iyi ni illegal. Tonse teziwa kuti ni illegal yamene ochita anani kana asamba lomba muzi watyala nkhani munthu akudya ndalama, sungakane ndalama. That's why tevomera kuti kansi tiye tithandizire, tiwavotere kakuti muliye tiliye president wa PF. Seo ndisema members wa PF timujeni lomba, but not ma chairman. Ndisema members ya PF. So vala vakulu vakulu wa PF aliyo vauzha samba ebisa. So inuja kuti musakambe wauja kuti mukumwera ku celebration. Akuluakulu mwere mweyo ma members, nimpaseni mipando. So zona kuuzani kuti musauze aliwonse wa PF kuti mubwera kuno ku celebration. Ekana tosauja aliyense, nenizive vochita vantu vanu ava chigwirira pakamwa, nizapasa ma 10 pin 10 pin. Asakambe kambe vili vonse. That's why pamene tifika kuti taboti muli kuvota, so tinoti iyi ekamba brother nozata iyi ni illegal amene ochita asamba, so nesi nivotako. Iye uyu msaza wangu aliyovota ayi ekana kuvota. Imwe mwevota. Seo tevota kali linso nzeli pali nene ndene nzili mkulu kule. So iyi 250, leka nifunse bakamanga bali ku left, iyi 250 emukamba chenzo funika kupasirani basamba yenze yanu babiri, olwo yenze ofunika nkala imwe yanu beka na imwe yanu mweka? No. Olwo yenze yakuti bakakupasani 250, mugabaniseko n'abantu bemunabwera nawo? Iyo 250, madam, enzeri ya munthu umodzi wachikulire pa pani pamene paite nzeri. Chairman, secretary, each 250. Then vala vakine vala asaza vakuti enzeri ma 10 pin 10, not 250 kwacha kuti munthu agawire ya munthu umodzi. So iyo ndalama nzofunika okupasirani liti? Akozi tiziva pa 24 munavota, but basamba banakuzana toza kupasani liti ndalama? Ndifunse futi bakamanga bali ku left. Iyo yenze kuti pamene pala tusizebe mavoti kupasiwa ndalama kale tuwereramo kumuzi, so tizembeleza ndalama pamene pala. So after my election ya sila yatavota my election, tikamba kuti amawasabeleza kunyamuka nauza asonthana SG, ati SG wangu ni uyu chiti ati bati Mr. Mona ni SG wangu uyu. So huyo SG abantu pakuya kumunzi, make sure waje pakeolala, waone pakeolala, nikuone ni soti kozi nikalina ntchito emwe tisira sana etisiya muho and tezitezo choka muho kwa hiyo choka muho wakukata polisi tezina makadi ma delegates cards yochokera panja na kungena panja na tuuliye sunga choke nye paromba. After waenda samba tisala seo na mena ngona mara etipasa basi rosa kai basi yaso zecha garage enze ipanga ka enze na ka 40 enze cha garage. So pakati pasa basi ya mene choka kundola rosa kutitunsha manje kutipeleka kuti lomba yao kocha. So nipe tipeleka kula lomba koma 24 hours asampewela kuti no akulu yani kuno ma chairman wani kuno nochosa ma 10,000 kwacha kutipasa seo ku street gawireko bala bantu kuti balye iyo ndalama enza. So imwe kupasani 10 pin nawe kupasa 10 pin. 10 pin pasa seo ku mambwe amene ntapa 24 hours umpase bantu bako kuti balye mairo nibwera, because apa manje nienda ku registrar of society nifasi zetu vonse una usiku kuti mairo tikankhale na briefing kuno kung'anda kwangu. Mambo So nyimwe tipasa ya 10 pin se tipasa bantu basu ma 200 kwaja 50 wenangu ma 300 wenangu ma paka ka 10 kwacha konse ka kesila ka 10,000. Ye mwe tichitira una usiku paka kuseni manje neyo nenze nipanga kwa muvu kani nzo kumva bwino zinchaona kwa doctor kuti anipase kuti mankhwala nimweko kai long distance itienda. So nisiya nkani amagwirapo ya kuli ya registrar. So nkani ya kuli ya registrar of societies wanaenda kwa usiku? Anakamba tu uno usiku, so nenda ku registrar. Iyo niyo mwanzo mwakamba izi 24 hours. Izi 24 hours nomba ni ofisi yoti yakusenza usiku. Babo waenda kuli ba register, bakamba ati uno usiku. Ati uno usiku, so nienda kufanya citizen vonse timari tukankena briefing no kunganda kwa. So next day ndepe wana bowankana na briefing basamba. Bonse bapitira. Ndishi bonse manje bachinja kuti na PF president. Bonse bambochinja tambo kumbwa manje ndishiseromba taruta. Okay. They can't teach the move on bakamanga muli ku right kwanga uko. Mwanabwela last time munalondolola vonse ve mwalondolola nezofuna check ti bonse baja bese wanatambeko last time pe munabwela pano pe munankala na ba givens kuti baja bese wanatambeko bese wanamvere nkani na beve bagwirikani bazivetika mbapo pano lero. Question inangu. Pe munabwela paja obviously basampa ija times wenzepo benzo iso batumira bakumva kuno kunchito titi ikamisane nawo timvere side of the story. Bali ve mwakamba kuti wanakuuza niva so but weren't able to get in touch with him and na papeti kamba futi bechokapo. Yeah. So mwaiti mvera kuchoka paja pe munabwelera kuno mwakamba ve munafuno kamba na kuchoka mwena chisikira general conference cause lopeti kamba inodele pa 19 November. Yeah. Kuchoka pa 20 munabwera mu Lusaka pa 23. Yeah. Bakata nali na mulilero mukali mu Lusaka. Atechia mwezi munabwelera bantu bonse banabwelera. Yeah. Ishitacha kuwera kaili bantu etivuta kampopereka bantu ke nkalovuta pamene papale asamba panganda pakulepa tihiyo bantu anakana kuti tifuna ndalama. Tizaenda kumunzi seo mpaka ndalama tipea tipa samba. Azeni pamene ula driver wasampe wera peza chongwa kuti nichinji mwe tamuga bantu ofuna ndalama. Ndipeka mbati muzi wa chama na abantu kambani nao anyengerere na abantu kuti chongo chisiye chifukwa unone tatuka kupa pa briefing ma president nze pa briefing so lomba abantu akambopanga chongo bazabwera ba journalist bambe kufunsa so nje pameti nao anyengera kuti ndalama azampasana president and then driver wao akamba kuti ndalama nzemve ampaseni musadandaule chili chonse. Bantu pamene anamvera kuti no ndalama mpasena nankhalazi. So phone call inabwera kuli basambunuza kuti awo bantu banyamule uwapereke. So after ya office briefing pamene wanabwatitana bwerani kuno machairman kusa 5 pin ati 5 pin transport ya utupereke bantu tunakamba indalama ya chepa and then nabaja wanachoka ku northern kupa belt bena tinakhala pamozi machema uta asamba sanga tipase ndalama ya chepa then ndalama zana tipromisa nzambi but ndalama ya tipromisa tipase 5 pin ya chepa pa president ndalama ya chepa sambati imbekezani ivo ngati mfuna kuti mukambe nayi munichite text message ndipo mnelinga yangu osakamba pa bantu maningi mwamene anakambira tinabwata leka ukamba Teja 5 pin ndaba 5 pin enda ku bantu wanga kuti i5 pin ni amene wachosa president ati ya ndalama ya chepa nata bazatumiza ndalama sampa munga na promise yawo amene wakamba ni munthu amene trust itasampa ndalama ena azatuma so wajani mwene bantu anankhalira zi mpaka chakuma 15 hours basi yathu inabwera kuchoka ku garage kubwera bantu ayiona kati ese tufuna ulini kukwera ibasi pakuuza itivuta ibasi funani yake ne basi kutumira samba kuti yamene yekani apereke kaida awo bantu inakamisana nawo kuti kokamu ni 15,000 kuchoka ku Mambwe to Lusaka ni 15,000 ndiyo omba para omba anthu kuti imwe kwerani basi ndiye pamene anakwera basi nzi kumba 18 hours pa Cheston waja bantu taimirira akambota timire tufuna tikambena wasamba ngati zoona ndalama zoona basatitumira ndiye pamene awatumira asamba bantu bavuta nkani ya ndalama izankhala bona but apa zachita so ntumako 5 pin yakuti badiere mulodi ndiye pamene anatuma 5 pin mfoni mwanga pamene nabalangiza anthu ati ni ndalama batuma president 5 pin ndecho nezinafunsira poyamba kuti muli nayo evidence ma transactions yonse mutiuza pamanje futi anakutumira ni nayo 5 pin. Yeah. Muli nayo ma messages kuti iyi ndiye inatuma basamba futi 5000 iyi nayo ndiye anatuma tikabonyamuka kuchipata. Yeah, tili nayo ma evidence yonse. Evidence ma 5 pin yonse nzotuma yaja tili nayo ma evidence ya ndalama zamana tutumira asa. Tonse pamene tinafika pa Chelstone, vanthu manje kunali chongo noti chamasera kuti tifuna ndalama, ngati iwo sutipasa ndalama tikumenya. Vananinyamukira ine vanthu. Ine ndiye pamene nabwana kamba tiyembekezani, ndafuna kwenda ku polisi. Pananilesa na amayi amene pa Chelstone pale, pakambati aa, ava vanthu watenga kumunzi and then ava vanthu apolisi vakavangenesa masewu, vabulu vawo simuzakhala bwino. So izo zakuti mwende ku polisi, kambisanani chabe. Ndipo pamene manje ndaenda kambati, please vanthu, ndrama sa tatuma matimpina iyayi, iyi ni boza imwe mutipereka kumunzi. Kumunzi kuli njala. Taswatiwera kuno seku zakusebenza ntchito yovina wasebenzera lero asampa. So wewe wakupasa ndalama, so ubisa nati ine sana ndipase ndalama, so timenya iwe, tiye kwera basi. Imwe amene naine ndinakwerera chongo chinakula mpaka ndofika pa Chongwe. Driver kambati, uziwa ava vanthu azakupaya. So ina machairman wako, I think chabe tikafika chepa station itavi tukati nkuvakonga muzavakonga mkwere basina. Tongo zinachitika tafika pamene paja manje pa Chongwe, manje taona chongo venzi vaseruka, driver nokusekusira kuja ku mpando wake niwo tinabwa tachokera kwa venzi vabweya kuona kuti waone vanthu, waone kuti vari kuti wapeza kuti palibe vanthu. E vatava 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 titikira ndrama zathu samba chabe bwino ndrama vapasa abantu vatava vatava andi kunali chongo. After tachoka futi tabwa taenda manje, driver tumafuna timwachita bwino vantu kuno vakainga vakana kuti vaende, so ine mkwere basi nangu, so ine niyaendera pa polisi. So mpaka na vayofa va polisi vantu vajo pamene vanakwera ndi pamene naenda kuchipata kambati papopota chapa kuti uyu munthu ngatenzepo na vanthu vake sembe tamponyera mulu wangu kwatidira ndrama za mnatuma samba. Ndimwe amene ine na ine nachita bwanji na bwana kwerera takwerera machama kundi wapeza mchipata paja manje nishwakhala no muganizi wana mwana mowa ndi ukamba nawo vanu wayi mwachita so samba za ndimwe tinabota fikira kumambwe kuja tafikisa waja vantu samba kumtumira vantu wafika taa nikachoka ku South Africa ma 250 aja tampasani and then yao mwauze ma 10 tampasani awapasa kwa sampa. Nikawatumira phone siwenzo yanga, nikatumia phone phone si yanga, ma message si yanga, ma message. So naona pressure ya vantu kuja kumunzi manje na vachibululu manje angenama kuti imwe mnadya ndalama lomba mweyo kuno kumunzi ni kwanu nkulya ndalama zawa vantu unani vantu kuno ampaeni and then vantu muzatia kumunzi anafuka takata. So mweyo mufunga kuti mukhale nawo asampa pamozi mulute kusaka mukambe nawo asampa abantu apase ndalama siko mwasevanyika kuti ndi mwakawala namnaba ndalama. So na iyi system tofuna kuti maiti sevanyike kuti taba ndalama. That's why apa sampa sayankha phone, it's better kansi apa tichite bwanji tiende pa media kuwera ta tiende pa media tilavire vanthu onse amvere kuti zachichita asamba. Muziwa mapolitician nje pamene naona kuti ni makhuluku amakamba chinthu siwafikirisa asamba aliyofikirisa zamene akamba. So ndrama zamene achita promise vanthu se utankhaliramo problem tithawathava chifukwa cha iwo asamba. Yeah, Wakamanga, I think nkabo kufunsa question Wakamanga, lekani nsigule chabe ma phone line so that na bantu be batamba na beve bachiteko participate pali ino program kapena na mafunso na beve bakuliwe kunoziwa na beve bakufunse ngoni muzayanga, but kaibo yanga na first call ni zafunsa ko most question basically ti yanga ma calls. Right, dear viewer, the number that you will be calling us on this evening is 0770813728 that you'll be dialing to be part of the program. And I have two men joining me in studio right now that claim that they were lured into Mr. Sampa's retreat, which turned out to be an illegal conference. Mr. William Kamanga, as well as his brother, Mr. Devi Kamanga, are joining me in studio this evening to discuss the general conference that happened at Mulungushi Conference Center, in which Mr. Sampa emerged as Patriotic Front president. And we have two men here claiming that it was an illegal conference. People were called in for independence celebrations, and it turned out to be an illegal conference. 0770813728 is the number that you're dialing. We're also live on our Facebook page, Millennium TV Zambia. My David Kamanga, question ino nayo ni apo pemuna kuchoka ita time mnabwera pano pa Millennium TV munakambapo nawo Vasampa. Vasampa wanatuma message first after mabwera pano, after tachoka tabwera pano tachoka pano. Anatuma message noti chita threaten, and that message we have it. Okamba, "No, you Mambwe people, nibwera kumenyani kuna ma cadres wanga, nimwe mbuzi, nimwe mbuzi." Then time. I think pemukali kulondolola aba director banga ni believe ati banayo ma messages yaja bazamba otirangiza pa screen vetikambapo so that nabantu bebatamba nawo baziberengere ma messages betipasa ba William Kamanga ma message enatuma basampa bazamba okulangiza no director batu peti bakali bachita explain ba dev mungachite continue. So nizabwera kumangwe nikuchaini mambama, nimwe mbuzi. So ise chamene tu double kuti pamba seyo mbuzi wevo claim kuti na president wa PF, so mbuzi zingavotere munthu kuti ankhale president? Are you sure? So lero seta ankhala mbuzi chifukwa levo na president lomba ni president wabula ngasumbe vanhu ngati ankhala president wazona. Seyo kwasutakana kumambwe, seyo akawole kumambwe kumbuzi. So tiwaone ng'asaba kwathu kumambwe seta akawole because akawole akawole mbuzi, akapeze mbuzi amene zawachayo. Okay. So sitiyopa chinhu chilichonse Kuchoka ijo time mnabwira amene ama messages ndiye anakutumira nipo nchabe wasamba mukabonka lapo na communication ili. Vanatuma foni nobula kuita threaten ati neyo majaji amu high court ni vangu wonse kuli munganipereke because tapasa 10 days for him to comply ati atipase ndalama, tikapase atumize ndalama kwe vantu vacha kumunzi va apase because seromba tuyopa kwa kumunzi pali ndalama wakati payo vantu mwazi vantu vakumunzi mwe yako kumunzi. So Ethiopia lomba sambo Ethiopia Ethiopia kuti leo parliament ni yangu. Okay, Bakamanga, MTM Makozi. Good evening. Hello. Hello, good evening. You're through to the platform. Mwacho mabwanji wa mani. Tacho machabe bwino nyamulani convoys pamwamba tikumveseseni moshe moshe. Mwachoma mwachoma. Tachoma mwachoma bwanji. Bwino mwachoma bwanji na imwe bantu. Tachoma chabe bwino wati bandani mazina na kwe watumila. Ni ku Livingstone kuno. Ati bandani? Ba Bright. Ba Bright ku Livingstone. Ati ba Bright? Eh, ku Livingstone. Yes, ba Bright. Ndifuna kufunsa kukuya bamene bachoka kumambwe. Manje nkani yabasampa iyo. Basampa bali na mpango bwanji boendesa abantu kuchoka kumambwe kubwera ku Lusaka, kubwera chita illegal conversation yeyo bagale ba president. Abantu kuti babavuta basampa endani ku police. There's no above kulite muntu amene achira la mundo kukula. Endani ku police muchite report basampa bazampa drama zabo. Nyajuza one wanamuchitirani. Bamwe sinya time kuchoka kumambo kubwera ku Lusaka kubwera kuchita bintu pamene zisivikondolera. Naye abantu bali situsekelapo. Because imfa yabo bamene zikula kumenyewa kuli bantu baone banaleta. Sibe balapo. Sembe tokamba zenangwa. So let's go through to the police and report basampa. Basampa siba president bali the power paja. Banachita illegal yakuti bangale ba president. Sembe paja banga bagwira police balonga masoji. Bachedwa mwene kuyenda ku nyumba kuli basaba kuyenda balembeza. Ukacha kuseni mali babalembeza. Tichina icho iyayi. Tuwenze zimvera bonse wewe zichita abantu atiba. Banachita conversation ziwenzo lipira mandalama ya people wako na president bonse. Okay, ba Bright zikomo. Okay. Zikomo maningi ba Bright, we'll pick 4 more calls and then we allow David and William kuchita response. 0708137280 number you're dialing. Good evening. Yes, mwachoma bwino. Tachoma chabe bwino mazina na kwela tumila. Mukamba na wa mutelo kuno kwa Jack. Yes, munga pitirize na contribution or question. Kamene ninga kambe chabe wakulu wanga maisha. Yes, we are listening itikonka pamene bakamba wanyamata babira ba madala abo. Let's hope kuti ba madala abo swanakuliwe. Wozi pamene baendera manje bene ba PF pamene baendera mu party yawo kumenya na uku. Let's hope abo. Banaguliwe kuti babwere pa TV apo wozi ngati zoona kuti bakamba vinthu vakuti kusogolo vikawachombese bazayambirira kungena mu macells before sampasana ngeni. So we must be very careful when we are dealing with these matters ya politicians. Kuchoka kumambwe zona up to today, munthu mukulu aleke kubayaka mafoni awauze kuti imwe mbuzi, bantu amene anaitana just for those message amene uonapo. I doubt afunika kupeza njira yokamba nawo bantu, noti bantu pamene aziva anabayitana lero akambe kuti imwe mbuzi. Let's hope amadala pamene mukamba zivazoona, muli bantu bakulu wozi ngati sivazoona. Right, Bamutelo, thank you so much. Zikomo, tipikingeko macalls ya tatu futi, then William na Wakamanga mshwa wazimverera maquestion yabwera bazayankha kozi tefunsa kudala naishe. Good evening. Good evening. Evening, sir. Your name and where you are calling us from? This is Alan Nachua. Mr. Nachua, kindly reduce the volume on your TV. Yes, na bwezako volume. Muletu mina kuisa. Hapa ni Kungwerere. Yes, please. Yeah, ine nzakambako che pali abo bantu bali apo. And chinthu chamene bapanga ndiye chilungamo chikulu chamene chioneka ku chalo chonse. Mwamene balili ni bantu bakulu, sibangapange cha benkhani yobwerapo pa TV bulokamba vaso. Olo even bamene batuma tionekera kuganizirapo kuti iyi nkhani yamene bachitala ni nkhani ikulu yamene idzathandiza na chalo chathu, yamene idzationesa njira yamene tizayenda, chifukwa ni bantu bakulu. But ine advice yamene ngavapaseko chape, ngati vakumana na vamawasamba vasakajeko kudya kuli vamawasamba olo kumwa madrinks, vangankale mma problems. Ende abo bantu vayenekera kuvasunga, government yenekera kuvasunga kuno abo bantu, so that tisakamvere ati kuli ma problems kuli aba bantu, chifukwa aba bantu bakamba chilungamo chamene tifuna okonka na insetezo ikamba ati no, iyi nkhani sili bwino. So mwamene vabwerera, so awe ise tayamikira, zikomo kwambiri. Zikomo Nachua, thank you so much for that contribution. 0813728 is the number you're dialing to be part of the program. We're also live on our Facebook page, Millennium TV Zambia. Do catch us live and be part of our program this evening. Hello, good evening. Hello, mwachuma bwanji. Tachoma chabe bwino, mazina na kwa watumila. Eastern Province, Zulu Asafu Kasenengwa Mazimari. Yes, Wazulu. Bantu wanga muli bwanji. Mulitiana mdala. Mulitiana mdala. Filipo. Stefani. Mwachita kuno kwambiri kubwera pa TV apa kuti ziko lizile chipupu chamene chili nasampa. Then ifunsa amene ndifuna kufunsa. Asamba lakuza nti ndrama zina zinachokera kuti. Ndalama zoka. Vakamanga muzayanka yo kwesi yo funso. Okay. Bakulu bazakuyankani vakamanga ikani tipikiongo makozi yenango. Okay. Mwachita kwambiri kubwera apa chifukwa chimene achichasampa ni chinthu choyipa chofuna kuleta zungo muno mkantri, komanso inu akuikani kwa moyo woyipisisa kwambiri, especially kudya kumunzi. Ine newa kuno kumunzi kwamene kuchipata nuzilako bwino mwamene kulili mukozo siya vana. So sira apa mkachokapo mfanika kuyenda futi ku polisi kulembesha sampa, because olapa so nimvera tikambotamba mwina mwache salimo muno angathala ngende kapena nkusawo sikapena nkuni. Bazulu zikomo country. Zikomo Bazulu ipa muno country. Zikomo. Zikomo maningi. We'll pick another call and allow Kamanga na David Kamanga na William kuti bachite respond fast bikinko na makozi yanangu tukalibe kupitiliza na program yetu. Good evening. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. You're through to the program. Yes, mwawomba shani. Twabamba fye bwino mukwai, amashina neko baletumina. Ni kukitwe mkwai. Ati banani amashina? O wamwale. Yes, bamwale. Ndefwayo okulanda kufe kuli bamunyina babiri abo. Mkwai. Tuleumva bamwale, bweshenko TV ku volume. Bweshenko volume ku TV. Nabwesa mkwai. Mkwai nachafu kulanda kuli bamunyina babiri abo. Chilefwaika chakweba ati ifyo balelanda bafwile bayafe first ku polisi, pantu bapolisi basambilile okuchecheta omuntu ofyalelanda ilyashi lyawe lyachitike, pantu apa tapali kukyala twafwa mulandu wakweba ati abo obalelandapo basampa tabalipo abakwipokolola, so nga mwachibulako olubali lwa basampa bamuwaisa kwako nangwili babili bamunyina, pantu ni bamunyina ma brothers, unless nga kyachibako ati bamo ni banyirenda, bamo ni bangoma, kumba bamo bene fi, so kuti pabako kutuishikako palya, so mwesho okweba ati abo kine okufuma kumambo okwisa kulusaka patali nomba amesho balondola fyonse naila wiki, lero nga bakisako nabandi abakweba ati ninse chinga, pantu ape chinga kitwalanda bati tatulecyumva pantu tulomfa embali shibili, ubupingushi bufye twapingula embali shonse shibili, twamva tyo lubali lwabasampa, so inext tingaleteko olubali ulwabetile. Natotela mkwani. Batotela sana bamwale. Okay, ba Devi nalambile na naimwe, then ba William na bena balachita response pote tulapicking ayambe makozi. Kuti mwasuka ati kuliko kwachwa question bachimipisha pandalama I think ni ba Zulu kukasenengwa. Kwachwa question bachimipisha pandalama muri mkwai. Mkwai. Ba Dave kutinambira naye. No, Bazulu pankani ya ndalama yamene basampa banatibuza kuti bazatipasa. That's why itili pa TV kuti stay clear kuli bantu baswa kumambo kale wazona monga ti study ya ndalama. So since chalo chonse chitamba and bantu bamvera, that's why we are fighting for this battle so that basampa but bapasa baja bantu ndalama, naye batipase ndalama. That's what we want. So that question again yakuti pafunika muntu winangu. I think last time abo babemba baku Copper Belt batuma phone akamba kuti wanatoona futi pa TV ise babili as brothers. No, we are very much ready to bring some people from Mambwe again to be on this platform, because those people, they need their money. We are very much ready. It's not because that because we are brothers tipanga na kuti tivutise basampa. No, we are not tivutise basampa, but bamene banachita basampa ku sapasa bantu ndalama. That's why we are here. But we are ready to go with the Millennium journalists to Mambwe so that they can interview those people there in Mambwe again, or to get people from Mambwe again kusa kuno, so that wakaone bantu futi pa TV, because bantu wana monga TV panga lokuli muntu abatituma. No, alibatituma is a chitiwa, because stinkhala bwino kuli baja bantu. So naona monga me and my brother tinapanga na kuti bagire ndalama, because nisi tinaorganize amene anatuma bevi basamba kuti baja bantu babwere kuno. Question inango yabwera ni yakuti ingani inachitika maona kuti almost a month, 1 month ikwana manje pe inasili inapitira ija conference. Bantu question inango ni yakuti why si munapeleke ngani ku police kuti mwende mukachite report ati ivi ndeve batichitira basamba. Okay, ngani mwamene reason yakuti stingande ku police, sampa ni muntu amene timtrasita. So pamene vachitika pamene hivi tadabwa maningi ni muntu amene trust amene timakamba naye every time sampa ulifika buchitika hivi. Tizondekeza kaili muntu simungampeleke ku polisi, mwampeleka direct to police, mufika pesi timakambisana. Muntu ngatakamba kuti nzampasani ndrama, wani umpeleka ku polisi, nzampasani ndrama zanu zamene namuuzani, muyembekeze ngati ku South Africa. Ngati muntu anese atwanga kuti singampaseni ndrama ndani kulikonse, muyenda ku polisi. So munga nkhani ya Ya ku police teziyembekeza kuti first tione nitaona kuti iye ndaikwana 1 month. That's why tabwera pa media so that vazive vanthu chamene chinachitika nchabwanji. That's why taona kuti aye ndiye apasongo, so tinapasa 10 days. Ngati swatipasa ndalama. Ni 10 days mnapasa liti? Napasaira first wele pa media. Pana pa Monday. Pa Monday. Yeah. So we are counting down. So Last week. this week ikwana 10 days, so nje pamene tifuna tiwapereke ku court. So wanakamba pa phone kuti ngati ni ku court muyende, ma judges ni vanga ine babe pamene munganuze nizawina mlandu. Inu zomwe wauza kudala kuti tifuna yenda ku koti, tikuperekani ku koti. Wakuyankana zinaziba ni Ma judges ni vanga. Parliament ni yanga. Ni yanga parliament. Alive mnganchiti. Even chief whip ni munthu wanga, leader of opposition ni wanga. Uzanuza chani we? So kukoto waenda wanisuwinga ine, koti ili kumbali kwanga ine, si apa nine PF president, koti nali kumbali kwanga. Unuza chani? Uzanuza ndipo wamene wanakambira so chabe. Kwabwera futi ku funso lina yangu i evidence evidence yemwatupasa yama messages yanakutumirani basampa. Oh, I'm sure abantu bayaona pa TV, ba director batu ifakapo. Maye funso lina ngo yabwera nakuti basampa ija level yawo ndianga tume ma messages yaja yakuti ndi mbuzi, niza kumenyani mambama. Ah, si muntu. Ndiye evidence amene tili nayo kaili erawira ni mundu. Simumba naye. Ilimo mfoni mwanga, ndilawira naye sampa. So tikapena ti sampa sinawira naye, evidence ilipo erawira kuti mbuzi mwewo nikawere na makada wangu kamnyateni. Kuli message inangu, lekani nifunse kapena nifunse ba David kapena na answer ya question yanga. Kuli message inangu yebakamba Lungu akuna mani na makebizo. Nakawalala. Ija message check china nimsatu batume message ija. Aona monga sewa Lungu na Makebi. Aona monga sewa Lungu, former president Alungu na Makebi, Makeba oya, ona monga sewa oti sponsor. Sawa, Makebi chikayonepo nao. Ona Lungu chikayonepo nao. Kuli ati sponsor seka. Mamita yani mtuendera so. Chitufuwa se kuti vantu vamwe vichitika. Alira nthawi pa 24. Vichitika ila nthawi pa 24. Olo kuya ku polisi, sitingaende ku polisi manje ah. Seo tawapasa time kuti 10 days. Pay us our money. Otherwise pa 10 days ngati ikwana sati pasa ndalama. We have already involved our lawyers. We don't have that time to waste to go to the police. Do what? So 10 Get days a call out. 10 days will be tomorrow. Yes. We are going to instruct our lawyers to go to court. So when should we be expecting you to take action? Just give us after tomorrow. Tomorrow is 10 days equal. Just after tomorrow, you are going to hear. We don't fear the game. We don't fear the game. All right, We let are us very much eager. Allow us to Over pick this. another set of calls as we are concluding with this evening's program. We pick another set of calls. Dear viewer, the number that you're dialing is right at the bottom of your screen. Good evening. Hello. Good evening. Hello, muli bwanji muli? Hello. Mulipo bwino, muli shani? Tulife bwino, mashina neko wale tumina. Nabona bwalya nde tumina kulusaka nde. Emko abana bwalya. Ndemukayi. Emko. Kyabulanda isirensi kuli basampa mamononi basampa balikwata baki nga tunswa ise balolanda bwaba abakiyasi babiri abo tabalebepa tete abakulu abo bafune kukipata lese mukulanda esyaisyo kishinka basampa baleba nabo nga mukunsa statement balelanda okwe bati ino amakoti yandi na parliament yandi kyakine basampa balaba basina baleetako ekinfulunganya mu kyalo mwamoneni. For the first time eno ifikitika muno tapatala kitikako mu Zambia bantu fere na Zambia tuleeta pati ekireekitika kuli basampa mwamoneni basampa bakinfulunganyasye teeti abo abafyashi babakitenanikane baali nabo bala ababeepa. Twatontela mkwai. Sana kibi kime kikemini nalesa wamaka nangaba babakinga lesewa bapangira. One day akabalibula. Watotela mkwaiva na Bwalya. Thank you so much for your contribution. We pick two more calls, then we allow our guests to respond. 0770813728 is the number you're dialing to be part of the program this evening. Do not forget to also catch us live on our Facebook page. Good evening. Madam, how are you? Fine, thank you, sir. Your names and where you're calling us from? Mr. Sakala from Sparta. Yes, Mr. Sakala. Yebo, mulibwanji makolo. Chani, atichana mdala. Ili bwino. Ningopempha dyala kuti mweyo umboni moneka munao kuti asampe kusebenzesha. So nipempheko na millennium maybe alutakona ku province kwakine kaili kuwa bantu echokera ma provinces osiyana-siyana. So at least crew ya millennium waenda kukwenda investigate kwa yake wabaletako so that bakuno bakumambo yao wakamba zao na bakwekine futi ku province wakamba zao ngati nkotheka na wamulusaka nawo wakambako zao mwina solangizo yakine asampa na avemba makolo wakaperekeni kwamene kumambwe kuloko koti ya kumambwe kwamene kula katoke kulusaka kapena ni maloya bawo akawole nawo kwamene kumambwe ndamwe yapo mtanthawi na ndalama so musiya abana so mukabafolere kwamene kula kukwa nsefu kwamene kula masampa kuti akaonekere ku palace. Zikomo kwambiri. Zikomo Wasakala. We are picking one last call. 0770813728 is the number you're dialing to be part of the program. We're also live on our Facebook page, Millennium TV Zambia. Do catch us live and be part of the conversation. Drop us your comments in our comment section on our Facebook page, Millennium TV Zambia. Good evening. Hello, good evening. Hello. Mwabombeni. Mkwai, mashina neko wale tumina. Ine kusikanyika. Yes, wasikanyika. Mkwai, chinsa. Na chafa ya ukurunda pali sindeo kwa. Mle tumina kuisa? Nikuchinsali. Kuchinsali, mkwai. Icho ningalombako uteko ukubulo olubali pafetule umfanga bena Zambia nokulenga abantu bonse baishiba bwino ndili ashaba balelanda pamona basampa pakutila ifwe webale kutika tuperera fe mukumfa pameliya mti government ife ya making sure kutila ushe basampa ibabo mfeshe ya kutonga president wa PF niliko mumusa fyaenda musangonshi government ngatakuti itwafwire muri olubali inshi kuti twalatontonkanya ndesha ubalela ndokutila baba pamono buteko so azingabena Zambia tuleka bila isintu kula umfrika ifyachinka pakuti twaenda bwino pantu chalo chesu not abo baba fyenge nangu basamba baba fyenge nangu bafyenge ba PF tuwere chapa mukumekinye chikintu yaenda bwino. Zikomo wasikanyika tuwadotela mkwai. And that is where we close our phone lines. Ba kamanga ku left kwanga ni Zambi dida na imwe muchite respond then tikamina ba kamanga wadi ko right na bife bachite respond peti chita conclude na program yetu. Okay. Emene tinga uje chalo senja asampa eyambo panga maplani ya kuti tiwere kuno kumambo funika sirizise pamene bechita etitara kuti tiwere ti celebrate the independence day, but at the end of the day kuna bwera vyakine pamene sifunika. So what I can tell Mr. Sampa is to give back the owners of that money. Ise tutuka tusia mafamily life yatu ni mgenja kulasa because tawala pa media omba tawa. So say tiri Sampa tawapasa 10 days iko na mairo pepo kama tima judges ni wao my court lazima judges ndangale basu palasa because tuko chana mwana moja mkoti pavazoona na baboza because we have got every evidence here all my pictures afake pa camera ayaona kumnungushi kutenzedi se bantu yalipo kamera mfono tilangize cha chose chione kuti nizoona na Sampa alipa. All right, maybe For what you've just said, we'll just take a very quick break. Yeah. We'll just take a very quick break so that we show our dear viewers what Mr. David Kamanga is just talking about. We'll take a break. We'll be right back. All right, you're still tuned into Millennium TV, and this is still The Platform. You're welcome back. And in case you're just joining us, you're welcome. This evening on The Platform, we feature two men from Mambwe that claim that they were lured into attending Mr. Miles Sampa's retreat at the Mulungushi International Conference Center on the 24th of October 2023, which turned out to be an illegal conference. I have Mr. David Kamanga on my right and also Mr. William Kamanga, Mr. David Kamanga on my left and Mr. William Kamanga on my right, that are telling us about how the general conference happened and when they discovered that it was an illegal conference. They're here to tell us all the details, and in case you're just joining us, I'm sure you've missed out on a lot, but we continue with the program as Mr. David, before we went to that break, was telling us that he's got enough evidence on pictures to show that he was in attendance at the general conference. And also Mr. William Kamanga here says that he even shook hands with Mr. Miles Sampa, and all those pictures will be shown to you, our dear viewers, so that we do know what the two gentlemen are telling us. Baba Kamanga, tikaboenda padija break, you were telling us about the pictures that you have kufoni kuproving kuti mwizi nao wa Miles Sampa. Yeah, my pictures tilinayo mfoni umu, and I think the national Kufoni kwanga kwewela message venangwa kamba, please, those guys are hired hired guns. Why don't they go to the police if their case is genuine, and they are just wasting their time being paraded on TV? From Mr. John Howard. Oh, niye message ya John Howard. I said ribe first that's what itakamba kuti leo situfuna kuya ku police no. Leo tukia ku court straight because evidence tina. Why tende ku police katole crowd? Pakati pala samba enzo londe na police. Chingoto londe na police ni security. So still how to futi ndi futi ku police tikavutele tika konge muntu londe na police. Tukia ku court kuli majaji amene kamba tini majaji wake. So that tikaona ni mkoti. Kuti sepo wera pano tiliyo funse maloyazi kuti tingaende bwanyi na nkhani ya. Tikonsha maloyazi kuti tingachititiani pa nkhani. Tiende ku polisi or tiende jebu nayo straight to court. Tikonsha maloyazi muna evidence bwanyi kamba tidai evidence. That's why tisakira maloya kuti tikiya ku court. Iyo nkhani yoganiza ku polisi bantu. Ayiwaleko. Musakira maloya omwekamba nao kudala maloya. Tisakira, that's why tiwapasa 10 days. Tisakira. Mwewapeza maloya muri 10 days. Tiwapeza. Cause 10 days ikuwa na mairo. So mairo tiwauza kuti atiyanka samba before 10 days. Because I drive involve maloyas vaso. So maloyas vaso rombo embekeza seo the way forward. Utasamba akadotia. Nizakuboza nkonkumbuyo kuti timvesese maningi ba Dave. Mukamba kuti musakira maloyazi olo mwewapeza kudala. Tiwapeza. Mwakamba ati mwewauza kudala maloyazi vanu. Tiwapeza. But futi muti uzati munawapeza. Tiwapeza. That's why tunapata 10 days asamba. Pa TV pa first day kuti taita kudala mbovu maloyazi. Let's discuss, sorry ba David. Let's discuss na ba Dave pe wati uja pali maloyazi bao ma pictures ya di ready muzambo yao na pa screen kuti ndiye venzo chitika kumulungushi pa venzo vota ba Dave wechuza kudala kuli ba brother wao kuti ba Dave beve pe wanachita discover tijaenze illegal conference wana voteko. Sina voteko. Sina voteko. Na wangu tati even vichitika mbabosi. Kuno tawerera kuti celebrate independence not elections. Nanga mabana vokamba kuti sampa president for 2026. 2026 samba president. Ikana nikamba tikati nizoverenga. Nizoverenga nikati ivi ngwa yenyona nivochita wimu. So leo sinto wako mbali. So wenze wanavuta ni ba William Kamanga. Ni vota ne. Mwe mwevota. Kaidi neo nize chairman. So samba mentions pali ne. Mwizo chairman afuna aone utoenda kavota. And then neo ndiye amene nauza na wantu uta since akamba kuti atipendala tenti vote but if illegal teziva seo kuti if illegal bakuchita ndani asampa. And then asampa tingawana mejire lini. Asampa ni wantu waso. But imwe pemwaziva kuti ivi vevichitika paniva illegal. Why simunaendeko kuri basamba mawauza kuti yawe tisatekinge injira then tisakireko we yochitiramo vintu ivi? Tivauja samba nivauja nivaitana kuti a president ivi ni illegal. So kamba osakambangako etana 4. That's why kana pali 250,000 and then ava vantu vanhu nzavapasa ma 10 pin 10 pin. That's why tawera pano kuti vazive ndalama zochita promisa kuti no atipase. Ndichitawera kuti vantu vazive wonse pa media, a media vazive kuti Sampa etile pa ubwenye. Ena maboza kuti na maboza kuti atipe ndalama na lombo tipali ndalama. Nizakufunzani ka number 3 kai vantu venangwa pamanje vaona monga imwe mwabwera kuno kubona machabe kapena vena nkuliwewa kulipirani koni kuti muboka mukambeve mukamba Basamba. Nizakufunzani kaviri. Kulibewa kuchitani haya, kulibewa kupasani koni ndalama kuti imo ba William nda ba Dave endani ku Millennium Universal Amis. Madam kuliwe se utishitana haya. Tiliwe zinu ndalama na wanongwe pa letu. So vakuta tisambo kapena kuli ba tishita haya kuliye pano tuziva seo. Setawerera abantu waso tivuta kumunzi. Wantu bali kumunzi mfuni kumpasa ndalama bali wantu bangati. So kairi seo kuno tuliko waviri kula kuli 51 teze 53 kula kuli 51. So ofuna ndalama makola ukata nali vana. Maona makola kuti setufuna ndalama then samba tingampange nkhani and then paliye muntu aliyense wamene anatipasa ndalama. Nje imupaja mposha na. Yeah. Gani wenye ulachara chilavile kuti ni wenye. Chilavile chalonga tini wenye. Gani wenye. Neo. Walo kukoti kuti tikamutware ikakambe kuti ni wenye. Sindise. Apa nishafuta wavotera kuti ya president wa party na. Nishowera wasowera saweze kuma 15 wala mshawishi walo mlongoshi. Mwepala. Mwaona. Mwaramai wakukopa belt. Mwaramai wakukopa belt baba. Ati wana mpundu. Nyewa. Wala nishakamba tu wawina nomba kumpira unga. Mwaona. Kuti so tuna maseo tulali kula. Uyo ula naye watambwa nkhani yake wa watu wa t-shirt kuti naye afuna ndalama zake. Tuziwa. Zinaye. Kuri bali kusiwa waziwa vemukambapo ati nawe bafuna ndalama zao ni bandani bacha. Ula sisi tuko kama mazina yake. Asokoroke. Asokoroke naye. Asokoroke. Ngati samba. Naye amveke ngati basete visibili bachenda. Sasa amveke. Soti kulache chija chintu amene chinabwa chankhala kwenza kuti vanatenga ko vanthu muno mu Lusaka ma junkies. So vena ngumuza che ma junkies amene ali ampasa ko che moamwa izona chepetu mabasi kamene tuchoka utuma haya tuma ice tubura tota vanthu wa mu Lusaka ma junkies venango. Wewe mangu ma provinces tinga nzenemo. Ni hapa ni hapa ni mubasi vantu baswa. Ni neo pala. Neo ubebe para wandreka wasu. Basi asu tuwa na wagai. Siseo. Ni basi. Ni wenye kapenda. Ni wenye huyu. Alright, I'm sure our dear viewers are able to see what we're discussing this evening on the platform. And of course, I know we're running out of time and would want to continue with this conversation. But William, muliko right kwanga ukuniza kupembani ko nikuti mutiuze ko mao ya yovalira program yatu yochitira conclude. Inesameni ninga kambe pokuti chalo cha Zambia chimvere muno mwasu mzambia mfunika kunkhala just. Zamene vanachita sampa vairigovi kufunika kuvomekeza especially munga wali mu government, especially munga ma judges wamina kamba kuti no ma judges ni wanga. Ngati munthu apanga mulandu achita chinthu cha irigo judge safunika judge samafunika kuchichita lawo chifukwa azaleta ma problems mziko lino ya Zambia. Inkhale justice tizikonga mwamene inkhalira kwa America, justice ili pa America. Ngati ni president ala kwa judging pakati. Lese mwamene lili Malawi. Ku Malawi kunali ma election. Banaona kuti ku ma election sana ali mushe. Banachita bwanja nita nullify presidential. Ndiposa number 1 ma election. Na muno mu Zambia chanini kufunga mbango mbuli ma Zambians kufyenga wanthu ovutika tisiye muno mu country. Justice ifunika. Chifukwa muno mu Zambia muli lufyengo, especially kuli ise bantu ovutika maningi bamatifyenga. And then government imaona kuti apa pali lufyengo imankhala chiyangana. Koma time ikafika ija mavoti, vamabwera kuti papata. Lero munthu achita choyipa, achita zinthu za illegal, mumvomekeza akuti uyu ndiye president. Ndi chamene chili ise tenzeko tinaona vinthu vonse pamene venzerire ni va illegal, venze ku Mulungushi kuja, but iwe ndiwe jaji ubovomekeze kuti Ndiye vantu vamabwera. Mwanaona kuti Yeah. nilipa siko eastern pa system, mwanaona kuti nilipa Eastern. Ni vana lipa. So ni vawenye kulavira pano kapena watituma. Okay, va Dave, nza kupempha nkona mutiuze muti pase komao yovalira program yathu. Neyo muli apa journalist, pempha chabe leyo tilavira kale, maona kuti kwera kwasu kwakuno kwerera mavuto, so samba katana uti mauti zoona kankhala president kana apase wena muzi wankhala kwako muzi ovuta alawira kale makholazi kuti kumuzi ovuta wangatilowe kuli mfwiti simfwiti zega ero munthu chabe kubwera kukupanja be live. So what we want now, one Mr. Samba, I think, to respond for that 10 days we gave him. Otherwise, tomorrow is the last day. Tomorrow is the last day. Tuesday, we are going to instruct our lawyers. Not going to the police, madam. Wasting of time. We are tired now. We want to go back. Okay. Yeah. Mr. Our families. Mr. Devi Kamanga, thank you so much. And Mr. William Kamanga, thank you so much. Welcome, thank you. All right, dear viewer, you've been watching Sunday's edition of The Platform right here on Millennium TV. And featuring on our program this evening was Mr. William Kamanga and Mr. Devi Kamanga, two men that claim that were lured into Mr. Miles Sampa's retreat that happened on the 24th of October 2020, on the 24th of October 2023 at the Mulungushi International Conference Center that turned into an extraordinary general conference where Honorable Sampa emerged as Patriotic Front president. And the two gentlemen claimed that that was an illegal conference. This is where we have to say our byes. Thank you so much for joining us on this evening's edition of The Platform. I've been your host, Lovisa Chilufya. On behalf of my director, Rogers, it is a lovely evening. Do stay tuned to Millennium TV. Pleasant viewing. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.